Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh pour communiquer en français de la 5e année d'enseignement primaire. Donc aujourd'hui nous avons une lecture dans la page 79 de l'unité didactique numéro 3. Nous avons une bande dessinée, comment fonctionne la télévision. Avant de commencer de lire cette bande dessinée, on va répondre aux questions j'observe et je découvre. Donc la première question, combien y a-t-il de vignettes dans cette planche de bande dessinée? شحال عندنا ديال لي vignettes, donc on a 1, 2, 3, 4, 5, 6. Donc dans cette bande dessinée, dans cette bande dessinée, il y a 6 vignettes. La deuxième question, quel est le titre de cette bande dessinée? Donc le titre de ça, c'est comment fonctionne la télévision. Donc son titre, comment fonctionne la télévision. كيف يشتغل التلفاز. Donc la troisième question, dont j'observe et je découvre, quels sont les personnages représentés par les vignettes? Donc شنو كنشوفوا هنا؟ هذا c'est le père وهذه c'est la fille. Donc une fille avec son père. Les personnages de la bande dessinée donc la fille, une fille et son père. La quatrième question, à ton avis, de quoi ces personnages parlent-ils? إذن هاد الشخصيات علاش غادي يتحدثوا من خلال هاد لي فينيت؟ دونك كنشوفوا لا بروميير فينيت كتبين علاش غادي يتحدثوا. دونك ils vont parler de la télévision زائد لو تيتر la télévision. دونك هاد الشيء اللي إذن لو تيتر يعني يكافئ داك الشيء اللي كاين في الصورة، وبالتالي donc les personnages vont parler ce sont des hypothèses bien sûr. حنا كنحطوا des hypothèses في انتظار اننا نقراو لا بون ديسيني. Donc les personnages vont parler de la télévision. Donc الحديث على التلفاز. Donc voilà بالنسبة les questions ديال j'observe et je découvre. On va lire la bande dessinée. Dis papa comment ça marche la télé. Donc البنت كتكلم كتقول قول لي يا بابا كيفاش كيشتغل الحاسوب، كيفاش كيشتغل التلفاز. Donc le père
eh bien, tu appuies sur le bouton. قال لها غادي تتكي على le bouton. Donc, هكذا. Tout simplement. Oui, mais les images, ils viennent d'où? Donc, نعم. ولكن منين كيجيو التصاور اللي كيبانو في التلفاز؟ Ils viennent des studios de télévision. إذن كيجيو من استوديوهات التلفاز. D'accord. متفقين. Mais comment ils vont du studio à la maison? ولكن كيفاش كيوصلوا كيوصلوا من الاستوديو وكيوصلوا للدار. Donc réfléchis un peu. قال لها فكري شوية. En fait, ils voyagent dans l'air. إذن قال لها فكري شوية راه كيسافروا في الهواء. C'est bizarre. Donc la fille دابا كتعجب. C'est bizarre. عجيب. Alors, pourquoi on ne les voit pas? وعلاش ما كنشوفوهمش؟ C'est magique. واش هادشي يعني سحري؟ هادشي سحر. Pas du tout. Ce n'est pas plus magique que le téléphone. قال لها ما يمكنش يكونوا ماجيك أكثر من التليفون، أكثر من الهاتف. Alors c'est quelqu'un qui l'a inventé la télé. قالت ليه واش هذا التلفاز اخترعوا شي واحد؟ إذن donc الجواب نتاع لو بير oui. Comme on a inventé le téléphone. كيما تخترع التليفون تخترع التلفاز. Qui a inventé la télé? شكون اللي اخترع التلفاز؟ Écoute, je ne sais pas. Je ne sais plus. قال لها اسمعي أنا راه هادشي أنا ما عرفتش. On va chercher ensemble dans une encyclopédie. يعني قال لها غادي نمشيو نقلبوا كاملين في الموسوعة باش نعرفوا شكون هو اللي كريا واخترع التلفاز. Donc هذا هو le dialogue entre la fille et son père. Donc on passe à la compréhension. Que veut savoir la petite fille? Donc شنو بغات تعرف في البداية؟ دونك في البداية بغات تعرف كيفاش كيشتغل التلفاز، ولهذا قالت comment ça marche la télé. Donc هنايا la petite fille. Donc la petite fille interroge son père comment fonctionne la télévision. يعني سولات باها كيفاش كيشتغل التلفاز. Donc où les images sont-elles préparées? Comment arrivent-elles à l'écran? Donc هنايا بالنسبة لا première question كذلك هنايا il nous comprend أيضا. Donc la petite fille veut savoir comment ça marche et comment fonctionne la télévision. كذلك هنايا il ne comprend pas comment les images arrivent sur l'écran. ما عرفاش كيفاش كيوصلوا تلك الصور كيوصلوا للشاشة نتاع التلفاز. Donc la deuxième question, d'où les images sont préparées, comment arrivent-elles à l'écran? Donc بالنسبة les images, ils sont préparés dans le studio. يعني التصاور كيوجدوهم في الاستوديوهات. Comment arrivent-elles à l'écran? Ils sont transmis grâce à des satellites. يعني كيتم الإرسال نتاعهم باستعمال les satellites.
Dans quelle bulle la fille s'exclame-t-elle? Donc فين تعجبت donc فين a bulle donc la bulle اللي تعجبت فيها هي هذه. C'est bizarre. Donc هنا il s'exclame. Donc la vignette عندنا 2 4 6 la 7e vignette. Donc il s'exclame dans la 7e bulle ماشي vignette la 7e bulle. Donc la bulle هي هذه. هادو ce sont des bulles. إذا شحال عندنا د لي بول هنا؟ عندنا 12 بول وعندنا 6 ديال لي فينيت. دونك في هاد لا بول il s'exclame. دونك علاش il s'exclame علاش تعجبات؟ car donc il s'exclame lorsque leur papa lui dit que les images voyagent dans l'air. Donc il s'exclame. Donc هنا ما عندناش مساحة فين غنجاوبو. Donc elle s'exclame. Elle s'exclame des images qui voyagent dans l'air. يعني تعجبات علاش les images كيمشيو في l'air. La 4e question هنايا d'où viennent les images? Donc les images viennent des studios. Donc les images viennent des studios de télévision, des studios. De télévision. Donc voilà, on passe à la... Je réagis au texte. La première réponse du papa suffit-elle à la fillette? Justifie ta réponse. إذا فاش سولاتو comment ça marche la télévision, شنو قال ليها؟ Eh bien, tu appuies sur le bouton. Donc هنايا la réponse نتاع le papa جاتها غير كافية. Donc la réponse du papa n'est pas complète, insuffisante. علاش؟ لو انه كانت لا ريبونس نتاعو suffisante لو كان ما جاتش طرحات دوطر كيستيون وما تقولش وي مي. دونك هي قالت وي مي لي زيماج. دونك هذا هو عطاها جواب على قد العمر نتاعها، يعني كيفاش كنخدموا التلفاز، وهي لا، هي كتطرح دي كيسيون كبار من داكشي، هي كتعرف دير داك العمليه هذيك، داك لوبيراسيون باش تكيان لو بوطون هي راه كتعرفها، ولكن لو بابا مشى على قد الاخر ديالها، ولكن من بعد بدات كتبوزي دي كيسيون كبر من لا كيسيون اللي جاوب عليها الاب نتاعها. Donc la deuxième question est de toi des bulles de la bande dessinée pour expliquer à tes camarades d'où les images viennent. Donc les images sont transmises des satellites. Donc الصور كيتم يعني الإصدار نتاعهم والبث نتاعهم انطلاقا عبر لي ساتيليت. وإلا بغينا نزيدو il voyage par l'air. Il voyage dans l'air. Donc la dernière question, le père sait-il qui a inventé la télé? واش الاب كيعرف شكون اللي صنع التلفاز؟ Non. Le père
ne sait pas qui a inventé la télé. إذن الأب ما كيعرفش شكون اللي اخترع التلفاز، ولهذا قال ليها on va chercher dans une encyclopédie. Voilà, c'est la fin de la séance concernant la lecture, comment fonctionne la télévision.